Haꞈ loˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, September pa 11 nyi, shinˉ nyi vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 21. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 21. Laˇ ve yehˬ miˉ 12 maˬ lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ 12 shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ miˉ teˇ maˬ le le lehˬ, piˉ k'oˍ shehˉ teˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ k'aw lonˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve shi hpehꞈ leh, mehˆ g'euˆ hk'a shuˍ shuˍ kehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ. A poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˉ duˇ paˍ teˇ g'aˇ, hk'aoꞈ k'ai kaꞈ yawˇ duˇ g'a taˍ ve shehˉ teˇ hpaˍ doˆ pfuhˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve miˇ chaw taˇ poˆ awˬ hk'aw lo shehˉ shiˍ teˇ hpaˍ, shi teˇ hpaˍ hk'a biˇ doˆ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ suh ve yoˬ. Yawˇ suh ve geh teˇ geh yawˇ ve taˇ poˆ kaꞈ yawˇ pfuhˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi nawˬ taˇ poˆ htaꞈ ma pfuhˇ a ve le k'oˆ leh hpeuꞈ nyi ve, taˇ poˆ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve shehˉ keu a ve leh shi keu a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'a te mvuhˇ naw ma tcuhˇ chi nyi a k'oˆ leh hpeuꞈ nyi ve ceˇ. Eˇ, nawˬ ve awˬ ngaˬ yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ miˉ teˇ maˬ le le kaꞈ shehˉ te a ve ceˇ. Yaꞈ k'aw lonˉ kaꞈ shi tiˉ hk'awˇ a ve awˬ lawn yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve, Liꞈ hpu Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ 21, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˉ teˇ ceuˬ leh shi teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, a yiˉ taˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˉ awˬ yehˬ miˉ ceh hpehꞈ leh, shi awˬ yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o, yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw hpehꞈ ve nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ kaꞈ, mvuhˇ naw G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teh g'a ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ teh ve ceh tiˉ ngaˬ hui ca k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'o yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ca k'ai ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui htawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ paˇ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ laiˉ teˇ nyi maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chi miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le? Hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le? Chaw yaˇ vaˇ yaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le? Awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 24 maˬ, awˬ tawehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 24 tawehˉ 1 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Miˬguiˬ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hawˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw hk'awꞈ maˇ k'oˆ hk'a cawˬ ve hpu shi shehˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve yoˬ. Miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ ve deˇ yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve maˇ heˆ. Haꞈ geh liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi hk'a peu-eˬ ngaˬ ve deˇ deˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ meh a shu law le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ tiˉ dawˇ ve maˇ heˆ law. Miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha tiˉ yoˬ. Yawˇ hpanˍ ve hpu shi shehˉ hk'a peu-eˬ yawˇ te ve, chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ g'a ca tuˬ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ geh maˇ ca leh hk'awꞈ ca-oˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ bawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ duˇ hpfuhˆ leh, sheˆ a ve teˇ hpaˍ ceh ngaˬ hui ca leh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ bon ca g'a tuˬ le. Awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ bawˬ lonˉ chi G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ te shoˉ ve hk'e ceh hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ nawˉ po teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ ba chehˇ ve shehˉ teˇ shiˍ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve nawˉ po chi awˬ hk'aw, chi pa taw nawˉ po chi awˬ hk'aw lo shehˉ teˇ shiˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˉ po chi htaꞈ shawˍ fiˍ ve, iˉ kaˆ shawˍ fiˍ leh nyi-a ve teˇ yanˇ maˇ mawˬ shehˉ teˇ shiˍ kaꞈ. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ tcuhˉ leh kaꞈ k'awꞈ keu k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve, te Teˇ pawˆ maˇ heˆ, nyiˇ pawˆ maˇ heˆ, shehˆ pawˆ maˇ heˆ, ca te maˇ taˍ. Ca maˇ mawˬ hpehꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi awˬ nyi ve, yaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'euˆ ba chehˇ ve shehˉ chi awˬ iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve mehˆ vaˬ. Chaw iˉ kaˆ nawˉ po chi ve awˬ paˇ cawˬ ve suhˉ cehˬ suhˉ cehˬ hk'oˆ coˇ ngaˆ hpui ngaˆ hpui hk'oˆ lo nyi-a nyi, ngaˆ hpui awˬ hk'oˆ lo shehˉ teˇ shiˍ cawˬ taˍ ve, jawˇmawˇ ve shehˉ htaꞈ aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ leh coˇ ngaˆ hpui hk'aw keu taˍ ve, oˇ ve chi awˬ g'euˆ ba laˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ oˇ ve chi iˉ kaˆ hk'aw hti leh iˉ kaˆ hk'aw lo mawˬ ve nawˬ hui iˉ kaˆ hk'aw tiˉ ca ve aˬ, hk'aˬ hk'e te g'a k'oˆ leh suhˉ cehˬ te leh coˇ hk'oˆ taˇ taˆ nyi tcuh leh g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ-aˬ maˇ shiˍ k'o, hkeuꞈ-aˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ chaw yaˇ chi-a. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ lehˬ a shu geh le. G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha geh caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve hk'a nyi sheˍ. G'uiˬsha lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te yawˇ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, paw sha la tuˬ maˇ heˆ k'o, nawˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ tuˬ bon maˇ lawˬ. Mvuhˇmiˬ chi htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ lawˬ ve pa taw, nawˬ lawˬ ve hk'e ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-eˬ, nawˬ lehˬ awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ paw sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Paw sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpu shi mawˇ jeˬ Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh maˇ lawˬ. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ ceh tiˉ lawˬ ve, ca taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ pa taw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ-a ve, maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ piˇ-a ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ hk'e le ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Sawˉlaꞈmonˍ hk'awꞈ nawˉ paw la ve kaꞈ yawˇ hk'e le chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve, hk'awꞈ laˬ ve le awˬ bon ve, G'uiˬsha geh laˬ ve. Ca taw awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ peuˇ, awˬ bawˬ lonˉ hk'awꞈ laˬ ve G'uiˬsha geh cawˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Chi ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh taˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ tcuh gaˇ k'o, nuˇ kaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo haꞈ shaˉ ve hk'e le, nuˇ kaˬ lo kaꞈ haꞈ shaˉ gaˇ k'o, te tuˬ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ paˇ awˬ keu nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ chehˇ ve loˍ chehˇ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ga piˇ te piˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, nuˇ kaˬ lo haꞈ shaˉ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 19, 21 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ lo, oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a cawˬ tuˬ awˬ pon chi a, mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a shaw hpoˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a ga ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a pehˬ piˇ tuˬ ve, nawˬ chi hk'e te-a k'o, nawˬ geh lo haꞈ shaˉ ve hk'a peu-eˬ maˇ mawˬ-e ve leh hk'aw gaˬ-e ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kuiˬ lo gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 18 ka naˉ 22 leh 23 awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ ceuˬ lo sheˍ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ g'a tuˬ nawˬ ve mawˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o Luˉkaꞈ liꞈ 12:21 awˬ hk'aw lo teˇ k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ paw sha leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ g'awˇ ve k'o, oˇ ve a shu a shuˍ le. Paw sha ve chaw luˬ paˍ shuˍ ve, ngaˬ ve miˬguiˬ, ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve nyi ma awˬ g'aˇ jehˇ k'oˆ leh a shaw hpoˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ suh laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ce. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ suh laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve law. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hpawˇ lo shaw hpoˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo shaw hpoˆ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve mawˇ teˇ hpaˍ, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ ve, g'a yawˆ yan ve, awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a cuˇ ve, peuˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ k'awꞈ cawˬ laˇ tuˬ awˬ pon yoˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon g'a tanˇ ve, loˍ ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ ve, haꞈ ve chaw htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve, laꞈ sheh che leh ga piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve lawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve, pehˬ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo haꞈ g'awˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw sha leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui haꞈ g'awˇ ve k'o, chi ve htaꞈ chaw tuˬ chaw chaꞈ chaw chiˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ma leˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hk'a biˇ shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh ve leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'uiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve shi shehˉ teˇ hpaˍ chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw k'o, yaꞈ k'aw hk'awˇ tuˬ leh yehˬ miˇ teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve law. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. G'a tanˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ g'a ga piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ ve yoˬ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a nyi te piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ a ve k'o, nawˬ te piˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, tawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh ve maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ yaꞈ e piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ haˍ g'awˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ gaˬ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hpfuhˇ teh ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo feu piˇ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ teh leh miˬguiˬ hk'oˆ ceh shaw hpoˆ leh baˬ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hpfuhˇ cawˬ kuiˬ lo shaw hpoˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ga ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, laꞈ sheh che leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, mvuhˇ naw ma hpawˇ lo shaw hpoˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ ve bon lawˬ hkawˇ, bon maˍ hkawˇ, online awˬ hk'aw lo, Zoom awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ g'a lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. G'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh nawˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ g'a ve tehꞈ shiˍ leh, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peun chehˇ g'aˇ va chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui teˇ nyi ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˆ k'ai g'a leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ meh.